Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Banda madzulo wano ndi programu inanso ya The Hot Current. Amatipatsira ma programu wa madzulo wano ndi a series enterprise. Kotero kuti tachesa chinthu chamwayi kuti tikhoza kukhala pano madzulo wano nkukambirana nkhani zosiyana-siyana koma ndikuonetsereni akuluakulu amene ndi nawo ma station manager anthu akuluakulu bambo ndevu zamwayi tikulandireni. Nathokoza wawa. Tikulandireni so nachunga. Zikomo kwambiri. Masankho akuyandikira. Ndipo ma presidential nominations are nkati. What are we hearing? Tiyambe ndinu achunga. Panopo anthu akukatenga kaye makalata ma nominations mapepala ndipo kumvesera kwathu kuchokera ku bunge la chisankho anthu 13 so far ndamene akonesa kuti akatenga zikalatas koma zoti amaliza ndiye ndukayika. Now ukachita compare Brian ndi 2020 pachisankho chimene tidali nacho 3 presidential candidates apa tilikali pa 13 sindikudziwa kuti kusogoloko kuti kukhala ngati kumafunso nkumati what has happened kuti mpaka tikafike ndi ma candidate mpaka na 13. Mfundo zitatu zansanga zimene ndifuna kunena. Choyamba kumbali ya ufulu ndi chinthu chabwino chifukwa kuonesa kuti ku Malawi ndi dziko lena kuti ngati munthu wachimva kuti ufuna ukayima ngati president udistakuteka, which is a positive thing in terms of democracy. Kumbali ya chuma ndizovutirapo chisankho chito akakhala 13 kan 15 kan 20 dziwani kuti even material aja they will cost more. So in terms of funding kapena kuti ndrama zipeta kuisa ntchito pa chisankhochi ayi ndithu zikhala zochulukirapo koma anthu ena amati yayi in democracy is expensive, is costly, it has to cost. Fine and good. Fundo yachitatu, kodi mukundiuza kuti enawa sangathe kupikisana ndikuyenda limodzi kapena chimene chachuluka obanda ndichonena kuti kwasanduka sono geni kundaleko mwina ena akumaona ngati ndi investment ni mashare onena kuti asakolola siku lina. Ndimamvera a public lecture ya mzozi wa ku South Africa politician amanena kuti kodi munthu amene ukutiza kuti iwe ndiwe kaswiri wa business nchifukwa chani mmakhala kulimbikira kuti mkalowe mboma? Why can't you go and start your company? Ndikumapanga ma profit nkumalemba anthu. Koma mufuna ukalimbirana ukakhala minister mukalanda ndalama zochepa. Chilipo chimene anthu mmathamangira ambiriwa amakhala kunena kuti akuthamangira foti apeza ngodi andi ngodi oendesa boma kawiri simakhala ndalama ya straight ya imakhala ndalama yozira mkatangale. So unfortunately alipo ena pa listipo amene zolinga zawo it's selfish koma alipo ena I'm sure very genuinely akulikonda dziko lawo ndipo akuyima foti akukhulupirira kuti paoka atha kusintha dzikoli. Inu ineyo ndi achunga yankhula bwino kwambiri. Ineyo kwa ine ndikuona jera. I think pamakhala nthawi zina zake munthu uzitha kuziyeza wekha. Pali masikelo osiyana-siyana mmoyo. Munthu ukazikweza pasikelo umatha kupezeka kuti pena kuchita abusa akamalalikira mchizungu yomatanthauzira nchichewa kena kabasana nenso ndine mbusa. Uta kumatanthauzira abusa ako aja kaya abusa ako amalalikira nchichewa amatanthauzira mchizungu mbali nayi doesn't make you a pastor. So loti kakhala kuti ndi anthu oti ziko la troje pali kumano chindandanda cha anthu amene ufuna kukhala president chukafika uko nduko pena madabwa kuti ena mwa anthu amene ali pamene pawa atati ayimire pa chisankho cha ukhansala tachulani. Yes, oti ngonena list yose sali mwananga kuti munali amene tukutu. So pa list pali Miliward Tobias amene wandoyima pauka. Then tili ndi James Chilungo oyima pauka. Lazarus McCarthy chakwera MCP. Akondwani Nankhumwa People's Development Party PDP. Akwame Bandawe anyamata atsikana ndi azimayi party. Joyce Banda PP. Atupere Muluzi UDF. Reverend Hardwick Kalia oyima pauka. Arthur Peter Mutalika DPP. Frank Tupali Mwenifumbo NDP. Dalitso Kabambe UTM. Kamuzu Water Chiwambo Petra. Ndia Smart Swira
oima paokha amene wawa ndoti padakali pano pamene tikukamba program ino ndoti pali 13 koma pali anthu ena amene takhaso tikuamva kulankhula kunjaku amene maina usitinawo tidabvapo abusa anzano ajaku amene kaja abusa Dr. Daniel Dewey amasitinaone amaziopa nawo naso anali kunzuzu sitikuwaonapo zina lawo pali uyusu wina kusonkhesa wina kusonkhesa ndawo Rust chikomeni chikomeni so ndio akusonkhesa so 10 million oja zake ali papa oja zake palibe I don't know kuti oja zake kayabanga feature kasapanga feature because I think sichibani kuti koma it didn't come out clear whether he's going to contest or not. Okay, so the point is aucheniso awa ambewe yes a prophet David Mbewe bali bibu babele baba senizo bali nyamata wino wake uyu ankagwira ntchito ku Angaliba amati ndani amene so namona so wapanga ujeniso independent president wa anyamata azimai chanchani alipo anyamata atsikana amayi akwami Banda anachita sonkano mene akaya inu mwamvapo sina umve kodi mati pa janda blanda muno amuna akwadziwa ndi meza kodi matina ka kuchilo muna jamana ndati aucheni awa akalia hadudu kalia alipo hapa alipo hapa because the last time I heard him was 2020 yes anzawa anzanga yenda daswira kali kose mukaona azimati swira but muone mene munende amwe anthu ena timangu aona nthawi ya zisankhozo basi kaya 10 million yo adani nayo potani akapereka 10 million asimati wa alipira kali kuti ndiye kuti nanga chumamba ndi chani kuti meso mwamba kulipira kena kamukatenga mapepa tumayenera kuti ukaonese ujeni proof of payment usanatenge mapepa ndiye kuti amene tikuwaona apa ndiye kuti analipira ma 10 million yo ndi akatengano pepalazo zimene ziperekedwe kuyambira pa 24 July mpaka na pa 30 July tanthauza kuti pakatipa akhoza mapita pe mwakatenga anthu. Now my point was pena tisavomereza kuti nthawi yanga sidakwane ndizitolere bwino ndizipange kumangooneka pa ballot apa aliso aujeni anebanga so sinaone pa akuwani amakhala kuseri kwa nyumba athu tima makalata zimadusa mujeni muneba kuti tipange sonkeza chimali the fact that makhala nawo alimozi kuti ndife mamember that's what he assumes but so list your Banda ikhoza kutani ikhoza kukula but the question is ndizoona Malawi ziko lathu melilimo titamakhala ndi chiballot paper choti mlatiza chira kutembenuza kuseri pofuna kuvota anthu kuti chadzadzano papa mpaka na kutembenuza kuseri so mwina tiphunzire kudikira nthawi yovomerezeka kuti pano tikuona kuti ndapsha bwino ndikhoza kuchita nawo attempt koma osangoganiza kuti chifukwa madam akunduza da mmene mayankhulira pa hoti kalenti banja I think mutha kulamuliranso dziko kaimeni bambo zinatitsaulesana zinatitsaulesana chimozimozi munthu ukatha kuimba ukamasamba umatha kumayimba tinyimbo timatha kubwera oloka ima mwina pa galasi tinyimbo timatha kubwera koma suti ndeuti ukakalowa Malawi has talent uwina 35 million ndeuti lusolo silinafike popoti likhoza kupasa zotsatira so chimozimozi kuku tikhale anthu odekha ulikonda dziko lathu titha kukhala chifukwa tikamanena izizi pena anthu amagwiya kuti mpikisano kati uonesese uzakhala mwina anthu 4 or 5 amene azapikisane muona mtima kuti awawadi I think akuna kupikisana tidakali pomwepo yes ayi ndimafuna kuonjezera koma nkhani yake kwambiri ndionena kuti kodi makandidate kuchuluka koseko ifeyo ngati dziko zikutanthauza chani za ife ngati anthu chifukwa kumbukirani we are the same people amene tinapanga lamulo la 50+1 we are the same people amene tikunena kuti kulibe za first past the post tasintha kodi inu simukuona kuti kumene ndikugawana mavoti kuchuluka tu makandidate kutanthauza kugawana mavoti that's what it means chifukwa aliyese akutengapo pang'ono thereby making it even more difficult kuti muchite achieve 50+1%. Can we afford? I don't know. Then kuona ngati kuti kumbali ina chimeneso chikuvuta obanda ndikukulira na mtima tisabise pano chikuvuta pano ndikukulira na mtima zipani zina zibwe zitakhala kale limodzi kale
nukhala ndi one candidate pano bwezi tikumanena kunena kuti yayi zipani zakuti sizinakatenge mtsogoleri wawo chifukwa chonena kuti alliance wawo atakayimire ndi wakuti simple and straightforward koma chinkulirano chimene chuchitika and specifically co-opposition it's easier anthu kuti agwirizane co-opposition famakhala kuti muli ndi one common target amene ali aboma. That's why even last time nthawi ya tonse it was much easier anthu onse aja to gang together against boma imene alipo la DPP. Kumbukira na DPP or they only managed to get a UDF. But this time around one would have thought kunena kuti our opposition iwa mwina sizikhala zovuta chifukwa kamakamba nkhani za anthu mavuto awo whatever they will say if it remotes mavuto to work manena na opposition remotes koma it seems like palibe mgwirizano and because of that aliyesa kuti ndime pandeka pamene kuti aliyesa ayi mapayekha payekha what they are really doing is that diminishing the chances of each one of them as parties. So sindikudziwa kuti anthu strategy yawo amaganiza motani but for me nthawi zina kuwina chisankho simawina simatengera kuti uyime ndi munthu amene umankonda. You always don't have to work with someone you love. Nkhani tu ndionena kuti funa kutumikira Malawi. So zipani zinazi at the end of the day mufuna kuti mupangezanu kapena mfuna mpangeza Malawi. Unfortunately chifukwa cha mbiri ya alliance imene aliko chifukwa cha zimene zidachitika mutonse zipani so zikundimantha. You can also understand mina ndiside kai pamenepo you can see kuti mantha ena olepherera kuti aliyesa zima payekha is because ena kuona zimene zidachitika ndi tonse alliance so aya ngakati ponye myala nde basi tingoyima patoka. Yes Brian inaso imene kumakhala ikukambidwa kunjako ndiyo kuti anthu ena kuona ngati kuti panopa kuti migwirizano izigwirizana ndi zipani zina mwina zimene zangoyamba kumene zimene sizikuziwa kuti kodi amalawi apasa mavuta ngati zomakhala zovuta kuti akachite bargain ndi zipani zina zimene zizokhazikikazo chifukwa kuti zipani zinazo zikuzimva kuti ndi zikuluzikulu nde anthu akuganiza kuti tiyeni bwanji tonse tipite ngati kuti first round anthu akaponya mavoti amene apezewo ndi amene agwiritse ntchito ngati chida chawo chonena kuti sono amalawi 200,000 amalawi 300,000 akukonda ife inuyo kuti muduse 50% plus 1 mukusoweka mwina mavoti 100,000 tibweresa ndife mavoti 100,000 amene wo kwa inuyo ncholinga chokuti tikabwera kwa kuchipani kwanuwo tikabwera ni mavoti athu aja inu mupambana mukhala kowina. Therefore kuti ife tipange zimenezo tikufuna icho zomwe mwina pada kalipa anopa sanganene chifukwa chokuti azina kuti mukunena zimenezozo mboni yanu ndi ndani pamene amalawi so ambiri akuganiza kuti mwina chisankho chimene chichidusa palibe atapeze 50% plus 1 koyambiriraka pa 16 September akuganiza choncho ena akuganiza ngati kuti tizapezeka kuti anthu agawana kenaka tukavuta soka chiwiri pamene atazatenge amene ali number 1 number 2 now kumene kutazachuluke anthu amatapite anthu akhulupirira kuti mbali imeneyoyo ndi kumene kutazapange boma. Therefore azapitano ndi bargaining power because they will have numbers that Malawians have shown trust kwa ife ochuluka mwakuti tikabwera ndi amenewa inu mukhala mboma kuti inu tipange zimene zizi ndi inuyo mutipase izi ndaperekapo chisanzo nthawi zina zanga tisakulakwa that was I think 2006 where ku England enazapezeka kuti Labour sidapeze mavuto okwanira Conservative sidapeze mavuto okwanira Liberal Democrats amene number 3 zimatengera iwowa kuti apanga form alliance ndi ndani whichever amene amasankha amapezeka kuti awina. Therefore number 3 anazakhala munthu ofunikira kwambiri kwa number 1 number 2 because alias anapita kukambirana ndi awo anti sizinali zobisa amaita kunati pano tufuna tikamve kuti Labour kuti chani tikamve kuti ma conservatives kuti chani then they made a decision kuti who are we going to partner because we agree with what they are offering plus what we also believe in. Banda kwa pali vuto a moderator mndilole vuto makamba bargaining power and I agree kwambiri kuma challenge ilipo ndonena kuti tikazakhala kuti tavota sikuzakhalanso kothekera kuti tisinthe wachiwiri meaning kunena kuti chipani chimene chizakhale kunena kuti chasogola zipani ziwirizo amene ali running mate yake they will remain the same. Exactly. Nde inuyo mukamapita kukaziphatika mudziweza onena kuti pa president pa vice inokosepo palibe. Yes. Nde kuti what they can really offer
mwina second vice president, mwina uminister, mwina ku embassy komweko. So in terms of bargaining power, what would have been more ideal in terms of share authority ya president no vice yonakakhala panopo kuti akamapita ukapereka ma nominations 24 July kumapita uko mpaka pa 30 akhale kunena kuti agwirizana, because then mukakhala vice president, in as much as tikutiza kuti ubale wa president vice umakhala uvutirapo, koma mphamvu za vice president ndizochuluka compared ndi maudindo enawo ngati achina minister ndi zina zotero. So it's a very good point. However, bargaining yonena kuti anzanu achatenga president u vice omwe mukalowa mboma kukuthirani fire sikovuta chifukwa terekeze ngati mezi nalili Atons Alliance, it was impossible kuti achakwera anakatha kwachosa malemu achilima chifukwa cha lamulo. Lamulo limanteteza vice president, a president sangathe kunchosa vice president. However, a president amatha kunchosa minister. So ndizimene manaona kuti I don't know kuti anthu ma strategies panizi akumaganiza motana, koma ine ndikumaona ngati kuti this is a missed opportunity yona kuti anthu ama alliances anakatha kukhala pansi kukambirana and be able to form teams together pamene upita ku chisankho. No, that's it. Papenepo? Yes. Chabwino, mukoni na program ya The Hot Current pano pakanema wa Times akutipatsira programu hii ndi A Series Enterprise. Program ya Hot Current pano pa kanema wa Times ndi andevu zamwai komanso abusa achunga. Ndiye chachitika nchiyani kuti tikhali ndi mpaka 13 chonchi ino? Menma kambira Brian and wayana aso wabwelesa I think a good dimension to this discussion kunena kuti yes tikoza kupita first round okay or tikoza kupita pa 16 September ndikupezeka kuti wina mwina wapezeratu 50% plus 1 ndoti maplan onena kuti iyayi tikabweraso kachikena tizakambirana atausatheka, because yes anthu ena akunena kuti palibe amene angapeze, alright, komano migwirizano sidatheretu ena akuzopanga mgwirizano wawo kupezeka kuti kwina kwalemerera kwadutsa ndena amene akhala umadikira amatha joka kufira manja. Number 1. Number 2, zomwe akunena so Bayana kunena kuti mungamazabwera second round sangaza makandidate sasintha azakhala omwe aja president ndinalimed iniyo muzango kukhala no aphatikira mbuyo kwa anthu amene ajawa kuti mungu kaphatikizako kuti mukunyamula mavoti anu aja ngukaphatikiza. However, voters can still also disagree ndi kumene mwapita. So the fact you've gone somewhere doesn't necessarily mean kuti ndoti mwanyamula mavoti anu oscar mavoters ataona kumene mwapita inu yoko ifeso kuti sangalasa, therefore atawakavotera kwinako. So masamu akewa ndofunika kuti mwawerengere bwino pabwino kukambirana kunena zoona ndi apapa. Apapa ndi pamene pali opportunity yabwino kuti mukambirane vuto lilipo ndi jera Brian. Jera mene wanena Wayana, I agree with him. Opposition kunena muona mtima ndani wawo ndi moza amene ali mboma ndimezi makhalira amene ali mboma amakhala kuti opposition afuna kuti achokemo amene apite moyo wacha, koma ukaona amene akupangira zinthu zawo you can actually see kuti agawana nyama asadape even uja ine nditenga mwendo nyama asadape. So chikuvuta nchimene chocho maina kukhala nkuona kuti kodi akulu kuti tidutse pamene papa bwino tikuyena tigwirane manja, kuti gwirane manja tikuyena kuti tizikhala ukonzeka kunena kuti chono nacho tagawire kusanzatu. Simungamuyitane mulendo inu nkumadya nyama iye kumadya masamba nkumana kuti ndiye takulandirani feel at home. Aona kuti ndikuchindwa chipongwe munthu chipongwe tusumayankhula, so you don't have to say anthu amaona mene upangira zinthu zako kuti munthu ndipanga chipongwe. Iya fonso ndilomwero kuti tafika mpaka pa 13 chifukwa chani? Hai basi mafika pena kuti unaliyesa muzona kuti ndeke muno ndikangopanga zanga olo company olo mpingo ya chisankho cha mpingo ino simunaonepo anthu anayambira limodzi mpingo tikukula koma mwina chifika wina akuona kuti so bishop yutu yayi ndamati ineso bani ndikapange zanga ndewina usata ineso ndikapange zanga. So at the end of the day chimene anthu timachita miss nchonena kuti nonse simungakhala atsogoleri nthawi imodzi.
pamafunika nthawi yokuti munthu uzitha kuona kunena kuti inoyo ni nthawi yokuti neyo I should prepare myself. Nthawi ino mukuziwa kuti enawa amatenga katapira. Enawa watu they are not ready even financially. Enawa ndokuti sanamalize even masukulu awa anayo kuti amazichongere buno bwino. Enawa ndonena kuti sanakhazikike even mu politics buno bwino akhazikike. So anthu nthawi zina tizivomera chimene chimatifutanso ndi anthu amene amatizungulira. Timatha kumapusha anthu ena amene they are not ready to stand. Chifukwa chonena kuti ifeyo tifuna kuti anthu akazawina tizadyere. So you hear voices. Banda imani. Chinthu mutakuyendesa ichi. No, the chances are there. Even when they know kuti nzosateka. Koma they know kuti inuyo kuti mukapange campaign, alipo anthu ena ndamva kale ena apa agulisa nyumba. Kugulisa nyumba. Ndiye kuti nyumbayo akagulisa. Mukuona ngati ndalamazo zipita kwa ndani. Anthu ozungulira ndamene azidya nawo ndalamazo. Koma akudziwa zona 16 September come what may candidate wathu sangawine. So chimene Johnson chimene chikuvuta because my voices amene amatizungulira nthawi zina amatinamiza, they don't tell us the truth. Adakamba apo awa timacheza before the program amakamba zonena kuti atsogoleri adafotokozerapo kunena kuti ine nimeona ngati kuti inu mwina chifukwa cha zakuti musaime. How many people can tell a politician today nkunena kuti achimwene timakulemekeza koma nimeona ngati msaime chifukwa cha zifuka izi ambiri ndokuti ndiwe ndani suma ndifuna akutuma akupasa ndalama wajaza ndani ndizina sotero. So Brian, in short, we should not have reached here. However, I hope zimene zinachitike penepa ikhala phunziro kuti zisankho zakusogoloko maybe we can do better. Nimalize ni mawawa. Ndikhulupirira ndi ku Zambia kumene zinkachitika so izi kwambiri. So what they did, anayika malamulo okhwima. Kuna kuti it's not every Jim and Jack otazima. So one of the conditions ndionena kuti umayina kukhala ndi timati anthu amene akusimikiza za candidacy yako kuchokera ku province ina iliyonse. Northern province kuzafika ku southern province, eastern province, western province, central province, ma province onse. Now the number was a big number. But maybe let's say 10,000 people. So nanena kuti anthu 10,000 chigawo cha kumpoto avomere kuti uyuyu atakuima ngati candidate. We endorse him. Chigawo cha pakati, chigawo cha kumwera. You know what? It find it so difficult and wena even kuti apeze 5,000 or 10,000. You know the reason why amapanga zimenezo? Amafuna kuti candidate ukamaime pa usogoleri wa dziko uzikhala kuti uli ndi some sort of support or some sort of acceptance from all the regions and all the provinces. So izo ndi fundo zina zimene anzathu anapanga. Ifeso toganizira kusogoloko not now. Zomapanga malamulo nthawi ya chisankho zimavuta zicha. Koma kusogoloko maybe titomaza ganizira kuti Malawi, what can we do kuti munthu asamangodzuka nkona kuti ine basi ndime o president. This is serious business, Brian. It's serious business and I wish tinamatenga chisankhochi maka cha president very serious and give it the seriousness that it deserves. Ena akhoza kunena kuti ndiye kuti democracy yathu ikukhwima. Yeah. Nkulondola kuyankhula motero. Yes, looking at manambala amene atenga nomination. Kupereka ufulu kwa munthu. Democracy yathu zinamena nene I think Bayana namba ndi opening new generation ali menezo line yachi. Kuna kuti ukayangana kunena kuti ufulu ukulola kuti iwe ngati uli Malawi amene zaka zako zakwana 35 ulibe milandu whatever uli ndi 10 million wasainisa soka I think kwa anthu angati I think amakasainisa if I'm not mistaken. Yeah, it's a small number. Yes, must makanti ma 200 kanti ma 100 every ujeni uthawupanga. I think kwa mapanga register kanti chibana I think that's what. But the issue is ufulwa iwe ngati uli nzika ziko linoli uli ndi zokuyenereza ukhoza kuima anthu awawa nzima kugwisa ntchito. By the way tinaphunyaswa ino kuchihana akatenga maana kuti palistipa okay mwaona ndaona ma videos enake kukupangidwa katundu ma t-shirt ma posters kanali kuti kaya amakaona kumene kuoneka kuti iyayi apo ndamwala. So ndikukhulupirira kuti tiaona apo palista papa because zimene akuprinta zija zimene zijazi za 40 zija sizingakukhala zoti angoprinta wambaye, you know. But kuona no in terms of ufulu opereka anthu, yes, komano kodi chifukwa chokuti tili ndi ufulu okudya ndi basi kumangodya basi umakhaso ndu I don't know kaya ndu ufulu okhuta kuti basi ndakuta sindingatani sindingajeso kupitira apayi. So izizi nzambiri potengera ziko lathuli andi pa chilungamo pake pena pake kumaziyeza weka
anthu okufuna kudyera ndalama amakuchita encourage ndewe kuti menyana naye akuziwa kuti munthu akupweteka, you know, sometimes. So wekhaso uziona kuti koma ineyo ine nditha kuwina ineyo amalawi panopa pali titatenga panopa ino kuti mavoters azakhala onsewo 7 million, but at least amene apanga register ndi 7 million chakuti utanthauza kuti ukwena kuti upeze at least mavoti 3.6 million kuti ukhale president. Titanena kuti onsewo because 50% ya 7 3.5 ena our chief angapeze di 3.6 million voters. These are the questions yoti uziganza kateni kakuka suna kapanga invest pena baje ena watu ndandoweza chisoni chikwapa tsamangolomera anthuwa amene munena kuti sangapeze olo mavoti 10 ndalama zonzawo apatsidwa. What is speculate chikomana khandra zako alibe akazi wawo amene akwaza kwauza kuti izi zimupanga zitu ayi 10 million 10 anthu samava pena akakhala kuti I don't know kuti mwina ukakhala kuti unaoneka pa ballot pacha zili ndi ubwino kwina kwache. Maybe I'm here to find out because some people they try so hard. Yes, mwina matenga maballot aja ukaonesa mwina anthu kunja kwa ziku kaya kuti yana ninkapikisana nawo ndi ndo president. I don't know, but to imagine kuti munthu tidamona 2019 ozangotulukira pano pa 2025 wakalipira 10 million kalika iwe kaliya chane kuti kaliya candidate pali fundo ina imene ndimayiganizira kunena kuti anthu ana kuvotera kukhala president chinthu chimodzi chimene chimafunikira kuti ukhale ndi boma labwino ndi ukhalenso ndi majority ku parliament, ukhale ndi phungu onena kuti akuthandizire chifukwa paja bomali amene amapanga malamulo ndi ku parliament, ndipo boma kuti liyendenso bwino limafunika backing yabwino from the legislative council imene li parliament yathu. Now zipani zambiri izi zimene zili apo mukati muone kuchita field kwa ma MPs ngoche. So chipani out of 229 constituencies inu mwachita field 5 kwa mkuyembekezera kunena kuti mukawina o presidential candidate, logic yake mukitenga kuti. So ineni maona ngati kuti ma constituency aja amakhala ma organizing points, amakhala malo amene amakuthandizirani kupanga campaign yabwino ma district ma constituency. Chipani ichi tu sichimangoyamba ku ntunda kwayi ndi ma grassroots, ndi grassroots kuli ma area, ndi kuli ma branch, nkumapita mpaka na ku district, kumapita pa region, nkumafika ku NEC central executive ndi zina zoterozo. Now kuno uku mulibe chitipa yonse usimu kulibe olo candidate olo mmodzi constituency, and we expect kunena kuti anzanu aja chifukwa anzanu aja akamapita akamakapanga campaign amapanga campaign zawo MP koma chithunzi amakhala tayika cha president chachikulu. Mnaziona maposta amene amapangira munthu waukulu umakhala wa president achipanicho MP yo ngakhale ndalama zimakhala ndi zawo makhala kuti munthu wako ndi waung'ono pamenepo. So in other words ali ndi advantage yoti akuwapangira campaign. So ine ndingofuna kunena kuti how I wish kuti anthuwa atamadziwanso kunena kuti it's not just about kungoyima nkunena kuti ndofuna president, it's also about having ma structures dziko lonse lokuti akuthandizire to amass the necessary votes and majority yokuti uwine chisankho. Tsopano tilowere ku nkhani ya chiwiri ma demonstrations ndi ziwawa. Chikuchitika nchiyani kuti anthu akafuna kuyenda mdziko muno kukumatuluka zikwanje? Brian, I think pali kuganiza kulakwika kumakhako kuti anthu akamapanga zionetsero amaonesa ngati kuti amene alipo aolephera, nde amene ali kumene kuoneka kuti kolepherako amayesesa kuti zisaoneke chonchoyi chifukwa makhala kuti madonna akamaona zimene maiko akunja akamaona zimene akunena kuti ife talephera and they are demonstrating against zimene talephera. So amakhala kuti ali pa phanti kuti anthu asapange zionetsero.
chifukwa kangopanga zionetsero tikuoneka kuti ife tikulephera because most of the times anthu amakhala ali zodandaula zawo zimene amapita kuyenda nazo kunseuzo amakhala mwina ayesera kuti afotokozerani akuluakulu tathandizani apa ndesizi kumveka ndikuti kapena tikayenda chigulu ndikulemba nkhawa zathuzo mukalata kukapereka malo osiyanasiyana kankwa DC kandi ku parliament kandi kuti kumene anthu akaperekeko ndekuti anthu amva kuti anthu wano sopano aunjikana ukandira zimene amakaniza kuti asachitika zimenezo. Na mukaona kuti tibwerere pang'ono history ya zomwe momwe tili panopa boma lilipo panopali lidalowa chifukwa cha mademoso nthawi yambiri. Mademo amene ankachitika nthawi imene ijayi adathandizira boma limene lilipoli kuti lilowe. Now akaona mwina kuti ena akafuna panga mademo amakumbukira pazana kuti paja ifeso tu nthawi inake tinkapanga demonstrate against anzathu kodi nkutheka kuti ziso zayambaso kwera kwa ife pamazakhala kuti pali zimene zozo. Number 1. Number 2, pali anthu ena amene mademo zawo akamapanga Brian amakhala kuti akalandira ndalama. Anthu ena ake angofuna kuti abwerese chisokonezo ndi amaziwa kodi waphokoso kwambiri ndi uyo amalongolola apasenika chenji kena kake akuse anthu ayende down ndi anthu amalandira ndalama ndi kuyenda down. Azikwanjeso amalandira ndalama inu takali pese nawo kuti atani apasayende ndi kuti wolandira ndalama kuti akapange mademo wolandira ndalama kuti alephese mademo chipwirikiti chokha. But chimene chimaina tivomereze ndi chokuti as long as malamulo a dziko lino lyakulola kuti munthu akhoza kupanga mademo palibe chifukwa chimene wina akakhoza mabwera kumamuletsa kuti asapange mademo pamene munthu uja wasata ndondomeko zonse zimene zinakhazikisidwa zomuthandizira kuti akapange ma demonstrations aja chifukwa ufuluwo tidai kamo ndi zolinga. Andi kunoko timaona ngati kuti mademo akabeba kwambiri ndi amene ali chigulu maiko anzathu amatoka munthu mmodzi kuchita demonstrate mpaka ndithu boma kumva kuti munthu wakuti akukhala pa square mamawa mpaka na dzuwa kulowa mwina mpaka na 2 weeks akupanga demonstrate. So kunoko ndakhala ndi zimene zokuti timafuna chigulu kenaka chigulu muja mathasa kuzalowaso anthu ena osokoneza anzawa kuyenda akusokoneza katundu anthu ena zimene zinazabweresa kuti pazikhalano kuthamangisana ndi apolisiwa ena abwere kufuna kulepheresa mademo fa anthu akapanga mademo zioneka kuti ife talephera therefore anthu sitikhala popular ndekuti panopa tandika chisankho tikamapanga zimene anthu azilichani. So mantha ofuna kuyimisa lamulo ndi mantha olakwika because lamulo sitingalimise yayi mantha ato akhala popo ine ni manena nthawi zonse ndikayankhula chonchi sikuti ndikuchepesa mademo mukalola anthu aja kuti ayenda akapereka kata zawo zija nkupanga ino ndikuwayankha chafuta ndi chani. What do you lose? Anthu ayenda popanda kuti akuononga awa ndi mapereka chisanzo sanabwere munomo kudali mademo anthu ogulisa kaunjika kutsoka market. Yes. Amene amadandaula kuti mitengo imangokwera daily kupita mamawo kagula mtengo wina adayenda anthu amene aja nkukaniza anthu ena kuti asalowerera amene sadali nkhani yokwakhudza adapita kukapereka kata zawo ku ujeni ku parliament. Miyala ina sachiponyedwa kumene kuchaku mwina chifukwa chokuti sanamvani kumapeto kucha koma you can actually see kuti the whole process idayenda bwinobwino. Anthu aja nakapereka maganizo awo yes tidaona nduna zina zikuthamanga chifukwa choti anthu ena adaponya miyala amene afa kuti sadakhulisidwe ndi mayankho amene amatani amalandira pamene popo which means ndizotheka ndithu anthu amene ali ndi nkhawa zawo amene sakulimbana ngati mwachitsanzo aphunzitsa amene adayenda mulilongwe anali aphunzitsa amene amadandaula kuti afuna akapereke nkhawa zawo za malipiro awo koma adapezeka kuti mpaka na kukhapidwa chani kuti akulakuti afika pokhama mphunzitsi. You know, not saying kuti ena kuti ziyakhapa palibe amene akuyenda kuti azikhapidwa koma anthu azivomerezedwa amene ali ndi nkhawa andi kupanga zimene zizi o inesi ndikukhulupirira kuti zaka tinafikazi tizaona boma linali kuyamba mpaka na kumaliza popanda anthu kukhala zodandaula sizingateke. So the fact that akudandaula does not necessarily mean kuti you are the failures but the people are not happy with some of the services that you kapena amene kupangira address issues they must be allowed. That's why we put that piece of legislation mu ujeni anthu. So zipolowezi akutizo kumachitikanso nthawi zina in the presence of police. Yes. Why are we failing to contend? Ngati kunzuzu anthu azikwanje apolisi ali pomwepo
Why are we failing to contend zilungati zimenezi? Funso limenelo I wish apolisiwo anakakhala apapa ndaziyankha koma ineyo mukuona kwanga Brian ndifuna chonena kuti ndale zinafika po aopseza anthu a polisi ndikuwalepheresa kuti azigwira ntchito yawo mmene kuti azigwirira andivuto limenelo silongoyambira lero ndiochokera mpaka na kumbuyoko mpaka na pano inu ndine mukudziwa zonena kuti anthu takhala tikuzifunsa kuti kodi apolisi athuwa amakhala truly independent apolisiwo athawapita kunyumba ya wandale nkunena kuti iweyo tingorekeza wandale waboma kungopita basi kuti iweyo gamoto yako isunasonkhere chanchana asanamalize alandira phone asiya amene usuku adzoti ndani. In fact timamuuza anthu andale amamuuza munthu wa polisi kuti iweyo ufuna undigwire suku ndiziwo, you don't know me, go and ask your friends. Tafusa anzako kuti ndine ndani. Nda polisi athu nthawi zina makhala ndi mantha ndi anthu tenti samachite pretend even ndakhala ifeyo. When that's your only source of income, that's what brings bread and butter pa table pako. No so makhala ndi mantha kuti zikanga tizindira zikaloka mbiri ndale no samazachita mantha. Koma it's not how things are supposed to be. Zinthu sizena makhala choncho ayi. Apolisi ayena kumagwira ntchito independently. Apolisi ayena kumagwira ntchito professionally. Asiyeni agwire ntchito yawo pamene akuona kuti ena akugenda ena kapena ena atenga zida kukhapa ena. Apolisi under normal circumstances ayina kulowelera ndi kubweretsa bata ndi mtendere. Ntchito yawo ndi imeneyo. Koma tivomerezenso kunena kuti nthawi zina apolisiwa, if we put ourselves into their shoes, then we would understand mavuto amene amakumana nawo. Zinthu zina zimakhala zovuta takhala tikuzona kumbuyo. Let me also just quickly say kunena kuti ma protestiwa ndinene mawu awa kunena kuti sizingatheke kuti kuyamba chaka choyamba mpaka na chaka chomaliza mungananena wanda kuti anthu asakhale ndi madando. Ine ndinene kuti I don't think zizatheka malai muno kukhala 5 years mboma without ena ake upanga protest pena pake. Koma kuti tawayankhuleso na aboma peza ni njira yochita handle ma protest. Ma protest azichitika. Ma demos azichitika. So mupeze njira yochita handle. Kuti musachita engage bwanji. So pali njira zosiyana. One of it ndi ngati pale anthu amene madandaulo. Musalole kuti zizichita kufika mpaka size oti anthu apite kunsewu. Contact and dialogue kamuza nkatero. Aitaneni pansi anthu. Takhala nawo pansi mukambirane, see what you can do. Zizichita kunena kuti anthu akamapita wa demo kuchoti yayi komatu apandepo mainaesesa zavuta ndizo. Koma some of these things nimaona ngati kuti they are very avoidable. Anthu ena mukalola ayenda kena kasapereka chipepala chikalata chawo mukwausa pene pachaka kwa DC kandi kuti ndikwausa kuti yayi talandira tamva madando anu siti kuchepesa madandalo anu yayi ngati boma tikuyankhani anthu achama bwerera. Ndikuona ngati boma nayonso should really improve in terms of how handling my demonstrations ngati amenewa. But on the flip side tivomere alipo ena amene zimene zasanduka za business. Mademo kwa anthu ena ni ma business. Amachita kuimbidwa mafoni ase tufuna tukang'ono lika demo kumzuzu kali babwanji uwona ngati kumangocho takakayambisa kana kuti tukupasa zingati zinazi msamaoneka sitidziwa is pre-arranged ndi business na mukutenga Malawi ndi magurisa ntchito kuti mzimanga nyumba zanu kuti mzipangana chuma. We can do better than that. Brian anthu akakhala kunena kuti akufuna kupanga demo imene anthu is mobilized by the masses ndukuzani simakhala masewera. Tipange bwanji Brian kunena kuti independence ya polisi sizaoneka pamene mabwana awo akuyankhula pa press briefing. No, we are very independent. No, that's just a talk. Independence ya polisi izaoneka pamene apolisi akugwira ntchito zawo popanda ndi mantha kugwira mako ndizaona pa ground kuti apolisi agwira ntchito popanda mantha. Zimene timamva kulankhula pakamwa pawo ndi zimene timaona kuchita pa ground zimasemphana. Khanga ndi mafilimu ama Chinese amene tinkaonera mbuyo mucha kamwa imaena ikuyenda zina ukuzukuchitika zina. So taonapo ife apolisi akuchitidwa transfer chifukwa cha mmene agwira ntchito yawo. Nde ana sama amazo ati bwana akunchosa apa mpulisa mwana uchangapita ukapanga zinthu zosiyanayo
amaita kuziwa kuti awa acho sapa kwapili sapa chifukwa chokuti adagwira ntchito. It's like kuti you're being punished for being professional. Kulandira chilango ndithu iwe nkudaba kuti kodi chilango chimene ndikulandirachi pali malo ena amene akakutumiza umachita kuziwa kuti ichi nchilango ichi ikoza maoneka ngati promotion koma akakuyika malo ena ake kuti kumeneko kulibe chimene uzikachitapo ndi chipongwe. And izizi amapanga police and momwe tinali ku park ku sonkhano mana panga inclusive meeting ya package ndikukumbukira mai Inspector General of Police Anandawo ananena kuti ifeyo chabwino ngati simumati panga trust antizagwira ntchito ndaza time DF mwina muzapanga trust. I thought kuti no ma I'm going to declare this is a woman I talk to and yama yankha mai amenewe ndimaona ngati kuti we need to invest more into the image. Why is it that people have difficulties to trust our police? See, it cannot just go away. And it shouldn't be okay so that they trust somebody and not you. What is it that MDF is doing that gives people could at least awawa than the police imene imakhala maso mwantu kambiri mbiri? MDF udamangobwera apo ndi apo amene timaona maso mwathu daily ndi apolisiyo. They should invest in that image. Kuti no image yathu inaonongeka chifukwa cha zimene mapangira zinthu zathu because anthu sopusayi inuyo ndine ngati makhala nyumba imosi tafika kwina kwake ku nyumba ndi akupanga tikucheza ndati tani achakudya ndi ife ngati anati kwayang'ana dad athu acha should we eat or not? And if the dad says it's okay inu ndikudya ine usadya kubwera ku nyumba inu kukwapulani ine sinzadya so au no kuti mkulu wanga atadya na mkwapula. It means our dad is telling us we shouldn't be. So chief, kumachitika zinthu zokuti apolisi anthu akapita umwe kuchako, they are not sure. Kodi anthu amene tufuna tagwirewa. Malinks awo ndi otani. Sindiphepo manja apa chifukwa palipo anthu ena ake mena unene sabise. Amalandira mafoni. They cannot come in the public and admit. And we feel sorry for them because they want to be professionals. They are trained to be professionals. But na also alindi anawo. Ali zinthu zawo maziwa kuti akaticho sanchito pano tivutika akatichita transfer katika kwina wewe kuti zitiruma mphevu kuli malo tamatauka kuika wewe kuti mphevu zingokuluma. Amazusisa akazi ndi ana ngati wa polisi yali wankazi ndoda uzusisa abambo ndi ana. So they are human beings. They know kuti iyi ndiyo vuta sitingaigwire tikuena tikhale sure kodi amene tikungwirayi kuseli kwake kuli ndani. So amene ali kuseli kwa azikwanjewa ndi amene ali anthu opsa kwambiri kuposa amene onyamula chikwanje chifukwa kuseli kwa kuli anthu tinaona apo pakati papa kunzuzu kwatuka nkhani hiya ayo machudwa mayina hiya khanga ndi wakuti khanga ndi nduna yakuti akukanira anthu mekoko. It is very unfortunate kuti mayina even anduna azituluka ma stories azikwanje zakunzuzu hiya khanga ndi wakuti hiya khanga ndi wakuti hiya mavenda mpaka issuing statement. No, I think as a country we can do better. Ngati dasankha kuti tili ndi ufulu wa democracy umene umalola kuti anthu azinena zo nkhawa zawo pochita even zonetsero tikuena tivomereze sitingaugwire ufulu uja kuti pamene kuti komera ifeyo pangani pamene no even pamene zikuwawa ndi ufulu wanthu apange ife ngati nasatira kuti dasankha kusankha maofesi amene tidasankha kusankha maofesi amene ni makonsequences zawo onse. Ngati fe pali china chake choena kuti tikonze kuti anthu asema demonstrations, why can't we go back and fix it so that people would be happy with what they are asking if it's something that we can do? If we cannot, let's engage them. Akulu zimene mukufusazi sizingateke pano pachingateke ndi ichi. The problem is sometimes people just promise tipanga zakuti anthu amakumbukira. Then they'll come back and remind you but you said kuti ife tipanga zakuti zili kuti you know. Let us tizikhala anthu oziwa kuyankhula chilungamo pakama pathu paziyankhula chilungamo zomwe sitingapange brand ndi zopweteka kumuza mwana kuti pano I can't buy you a pair of shoes because I don't have money, but it's a fact. He will cry, she will throw tantrums akatonthola wafomeleza kuti my dad cannot afford to buy you than to promise that child, because when you promise you must deliver. Tinkakamba last week program omuno kuti lonjezo ni ngongole kaya wena uduse pa moto kuti usungere unjezo dusa pa moto kaya wena woloke nsinje nyanja za nchere kuti usungere unjezo. Cross those oceans so that you must keep a promise.
if you promise things and you don't give, ulingati mitambo yemwe sibwelesa mvula anthu badikirira mvula ibwera don't promise. Yes, Achunga ndaona ku primary tinkakhala ndi anthu ena oziwa kukhwisira ndewu phuma uyamuoneka ngati kuti alali mmodzi oyambisa ndewu atsogoleri ndi mbusa rumwe iko mnthawi imene yoyo na mzimu wachiziwiso wandionesa so kukhwisa so alipo ena amakhwisira ndewu ichi koma akumuuza kuti iwe sangakutero ndende uchimayambika ndikena komaona kuti anthu amati akamenya hey kenaka amene mankhwisira kuti akuzaona kuti magazi akutuluka wagwa pansi akumponda ndikuuzani ndazoonapo anthu omwewo amene amakukhwisira kutembenuka mwina either kumathawa kapena kujoina ndikukhala ina icho wina ija kapena ndi amene amapita ndi uthenga onali koma amwene amuvwavwaza achita naye ntchito kunoku kumalawi nkopwetekesa anthu amanena kuti be professional koma kudziwa zikakuvuta sapezeka you're on your own Brian umakhala weka usinga amene ndiye malawi. So for me what I would have loved is apolisi aja azizwaso kuti ali ndi backing yathu ngati anthu kuti apolisi amaza pangidwe chipongwe if it has been professional we're going to rise up and say no leave this person amene tufuna a professional and muzoti ngakhale boma imatha kumva when masses speak. Yes, kuma nthawi zambiri those people are left in the cold nde ena amati nzanga uja nkapanga professional moona professional mene namtengera adagwa nayo ana anthu amajiaja adamsiya. So how I wish KwaZulu Natal KZN kuli police commissioner amene waja moto kwambiri and anthu a opposition aboma anthu akumutama kwambiri and amachita kunena kuti this is a good example of a policeman. People will do anything to support and defend this police commissioner. Both it ukundoko position and also kumaona kuti kuma uyu ndi professional koma si akulimba so mtima ifanana kuti ali ndi backing ya anthu the masses are saying we will protect this person so mani bantima koma kumangoziona kuti palibe ndithu ungofinyika uliweka zimavuta. It's not an excuse, but what I'm saying is at the end of the day tikhaleso ndi system imene izateteza and protect apolisiwa makamaka titogwisa so ntchito nkhani ya malamulo. Nanenapo program ina kuna ku polisiku titachepesa mphamvu ya interference yokhuzana ndi boma the executive branch muona kuti apolisi wamwina athu amakhala ndi mwayi wogwira ntchito yawo more professional than perhaps how it is. Tili ndi masiku ochepa 86 today. Yes. Kuti tiponye masankho mitima ikugunda bwanji tiyambe nini mitima ikugunda Brian ndiye kukumabwera no misinformation and disinformation imene tikaphatikiza ndi AI chipwirikiti pomwe amapanga launch edition times kunali nkhani imene yoyo. Now misinformation ndi pamene munthu walakwitsa mwina amene afuna kunenera zinthuzo osati mwadala kutheka kuti sakudziwa yeza ngompeza zinthu nayeso akuzitenga zomwezo kumakanena. Pamene disinformation amakhala kuti munthu wazikonza ndithu kuti afuna unamiza wanthu pali kachiwembu kulemba ndithu chipepala chakuti akuti akudwala akuti saima akuti chani atachikonza munthu kuti uyuyu afuna kunamiza anthu. Now vuto limene likumakhalapo Brian ndikuti tili ndi anthu amene timakhala excited kuti ndalandira ine Brian so aziwe Bayana so aziwe ndenu ndingopanga forward button share button ma buttons amene akusokoneza zinthu kwambiri so ndamene wawa tatiye ndizikhala anthu kuti tikalandira chinthu chija mwina alipo anthu ena amene timakhulupirira kuti amatha kupanga verify fact checking kodi akulu ichi chandipeza ichi chakhala choona ichi tunena izi pa nthawi imene kuyandikira chisankho Brian chisankho ndi zinthu zokuti they are very emotive in nature. Taonapo anthu akumitima ikupsa mwamba kutani chifukwa cha zisankho tikuyenera kukhala anthu osamaliza even ife amene takhale panopa kuti tikupereka uthenga wanji kwa anthu pamene tikuwauza kuti akavote chifukwa anthu amatha ndithu kupwetekana chifukwa chokuti wina sana samale mmene akuchitira zinthu zace. So pamene tili masiku 86
pali zinthu zambiri zimene zikuchitika andi masiku wa azinka natsika mpaka tizafika day 0 limene li 16 September limene tukavuna tionde can we be responsible ndikumane nazoona zokhazoka zimene tisali nazo sure kandife atsogoleri kandife masupporters kandife ndani chifukwa sizomatengera kuti ndi ndani pena mapezeka kuti anthu ati akhoma zamananda abusa athu kuti koma abusa anu also akuoneka kuti ndachisokonezo you know. So it doesn't matter who is saying it, but before words jump out of your mouth, at least make a point to verify kodi zimene zindizoona whichever way. Sikuti tungonena zonyoza zokhazoka even zimene mukhulupirira kuti ndi uthenga wabwinobwino utakukhala kuti mkati mwa ubwinobwino wakewo mwabisala china chake chimene chikhoza kusokoneza. Tiyeni tizikhala ndi chidwi kuti tizidziwa zoona zenizeni ifeyo tisakhale agentiso otengera zinthu zabozazo kwa wena. Poyankha funso lomwelo. Yes. Mitima igunde bwanji towards 16 September. Mitima igunde bwanji. Kwa iye amene amayikonda dzikoli, mtima wake wayenera kumpasa a moment of reflection. Kuti pamene anthu akufuna kuonesa chikondi ku dzikoli, ineyo mbali yanga ndichitapo chani ndi vote yanga. Let your vote be part of a constructive therapy to this nation. Vote yanga ndifuna isangoti ndingovote pote akuta kuti tivotera wakuti ayi. Koma ineyo ndikuona kuti amene angatithandize kudera kuno ndiyani. Amene angatiyendese kuno bwino kupita kusogolo mdziko muno ndi ndani. So tiye tikhale anthu amene tizame tichite reflect ganizire nditu molikonda zikole. At a personal level ndini malangizo awa. There is life after 16 September. Chifukwa anthu nthawi zina timapanga ngati kuti 16 September sazatha. Chisankho chitu chibwere, wina azawina, ena azaluza. Life will go on. So even inuyo amene mungotenga nditu financial prudence kufunika. Ndizema mapezeka zonena kuti anthu akuti afa ndi ma BP brand ngani yake imene. Chifukwa anthu sakuona beyond 16 September. Zoyankhulazi. Umazapezeka anthu ena akuti akagwira mbendera kupepesa chifukwa cha zomwezi. Ena kugwirisidwa ntchito kumayankhula zinthu zonena kuti kumati koma mawa limafika. So 16 September likhale siku loti kamaliona tiziona kunena kuti kubwera tu 17 September, kuzabwera October, kuzabwera November, kuzabwera December. As Malawians, please, palibe chifukwa chonena kuti zingokhala kukhomana ati kukhapana kutani anthuwa azalowa mboma ena azakhala mboma kapena kandu kama mboma moyo ena kandu kulowa kena ndikutuluka kandu kulowa mboma, whichever it is, but inuyo as an individual, ineyo as an individual ndionesese kunena kuti zisankho zimene ndikupanga pa moyo wanga zokhuzana ndi ndale zisakhale zisankho zoononga sogolo langa, zoononga sogolo anga, ngakhale zoononga banja langa lonse ayi. So for me I would say inu amene muli atchalichi tapemphera ndi zikoli. Sirifuna zamva kuti tidalosera ayi. If you genuinely love this country, ambira machita claim this is a Christian country in terms of statistics, tawapempherera ndi zikoli. Komanso inu amene akutchalichi kuti muzipemphera zikoli, tikuona ndamene mutigawanisa. Mwatengekale ma position, you have already the cake has already been shared. Ndi mumba ni sabanja Malawi limodzi pamene tikupita kumeneko. Mawanga omaliza. Go ahead. Unfortunately how you detail. Unless if you have anything burning. Chomalizira kwambiri. 60 seconds. Okay, Brian. Yeah. Momwe ankapita ma conventions ndiye sandawire a DPP ndi MCP makamaka MCP tidanena kuti anthu polani mitima pansi. Memupita convention iko kuti mukabwereso mukuyankhulisana. But you can see kuti some wounds have not even healed up to today. Anthu ena dakalibe nduje. Now, what more amene anthu ambali modzi. What more ono anthu osiyana kuti apita kuchisankho kuti aliyese akufuna. Aliyese mukamamva Brian apapa mana kuti ndukawina. Koma pakawina ndi munthu mmodzi. Are we prepared kuzavomera patakhala kuti palibe zimene zikupanga osangokhala kuti silingaluse. Komadi I think idi Amalawi asankha uyu. Nthawi yatithe. Yes, Brian. Pamene panso ndi pamapeto program yathu madzulo ano ya the hot current takambirana nkhani za
kuchuluka kwa ma presidential candidates kufunika kuti tikhalololerana pa nkhani ya zipolowe ndi zionetsero kuti zinthu ziwiri zimene zingaende limodzi bwino ndipo tinafunsa kuti kodi mitima ichite hando bwanji zinthu pamenepa ndiye pamapeto a program yathu madzulo ano zitatha zonse decision ili nda Malawi. Yes. Akudziwa amene akamvotere. Yes. Akudziwa amene akumfuna. Yes. We will leave that to Malawians. Exactly. Ndine Brian Banda anzanga wanda ndevu zamwayi awo ndi bambo Bayana Chunga kufikira sabata ya mawa tingoti mwakoma nonse and goodbye.